tutti e sempre forza Padova! Ciao a tutti e forza Padova! E anche a Venezia, vi volevo salutare tutti, dare un abbraccio e forza Padova e forza Barça. Ci vediamo presto. Ciao raga! E mister, comunque sempre forza Padova!